Mès d'on vienem? Qu'ei ua question plan legitima. Qu'avem besonh de compréner lo nòste passat entà compréner lo nòste present e lo nòste futur. Uei e desempuish quauques annadas, la paleontologia, qu'ei la sciéncia qu'estudia las originas de l'espècia umana, qu'a subit avançadas majoras. Donc, acrochatz-vos que vam plonjar dins las nòstras originas. L'espècia umana qu'apartien a la familha deus ominidae, com los gorillas o los chimpanzés. E coneishetz d'alhors la classificacion deu vivent? Que classificam lo vivent tà compréner las relacions entre las espècias e tanben tà compréner la lor evolucion e los sons ancêtres comuns. Qu'ei coma ua boèita de mei en mei pichona entà compréner cada espècia. La mei granda boèita qu'ei lo monde vivent. Qu'ei tot ce qui ei vivent. Puish que i a lo domeni, qu'ei lo nivèu lo mei large. Qu'ei çò qu'ei la cellula, ei unicellulària o pluricellulària. En tres, que i a lo règne, qu'ei lo tipe d'organizacion cellulària e lo mòde de nutricion. Que i a, per exemple, lo règne deus animaus, de las plantas, lo règne deus champignons e, tà acabar, lo règne deus protistas. En quate, que i a l'embrancament, qu'arregropa los organismes segon lo plan organizacionau corporau generau. Per exemple, que i a los vertebrats e los invertebrats. En cinc, que i a la classa, qu'arregropa mei d'un òrdre qui partatja un plan organizacionau corporau mei precís. Per exemple, que i a los mamifèrs. En shesau, que i a l'òrdre, un òrdre qu'arregropa mei d'ua familha qu'an caracteristicas anatomicas fondamentalament identicas. Per exemple, que i a l'òrdre deus carnivòrs, qu'arregropa los felins, los ors, etcetèra. En setau, que i a la familha, qu'arremassa mei d'un genre qui partatjan de trenchas estructuraus comunas eritadas d'un ancèstre plan ancian. En ueitau, que i a lo genre, que son individús qu'arregropan mei d'ua espècia plan pròcha, que partatja un ancèstre comun recent. E tà acabar, que i a l'espècia, qu'ei lo nivèu on los individús que pòden se reproduíser amassa e tanben los sons descendents que son feconds. Nosautes que hèm partit de la familha deus ominidae, deu genre Homo e, per acabar, de l'espècia Homo sapiens. E d'alhors, que partatjam 88,6% de genetica dab los monards. Donc, òc, qu'èm un monard. La nòsta espècia qu'ei recenta. Qu'èm nascuts entre 6 e 10 milions d'annadas. Au començament de las recèrcas, los scientifics qu'avèvan de mau a véder lo brèç de l'umanitat, lo luòc on tot qu'avèva començat. Qu'arretrobèm per lo purmèr còp un fossil en Alemanha en 1856, aperat Neandertal. Lo segond en França, en 1888, aperat Cro-Magnon. Mès a partir dau siècle 20, los scientifics que descobren ossaments plan mei vielhs, notament en Tanzania, aperats Homo habilis, puish a Pequin e a Java, aperats Homo erectus. Que'n tròba tanben en Africa dau Sud, qu'an descobresh d'ossaments aperats Australopitèc, e per acabar en Espanha, aperats Homo antecessor. E plan segur que i a tanben Lucy, lo mei conegut, descobresh en 1974 en Etiopia dab ua datacion de 3,2 milions d'annadas. Qu'avem descobèrt tanben en Africa Ardipitèc, entre 5,8 e 4,4 milions d'annadas. Mès tot au long de las descobèrtas que retrobam los fossils los mès ancians en Africa. Notament lo crane de Tumi, descobèrt en Africa Centrala, qui ei los ossaments los mei vielhs jamei descobèrts, dab ua datacion de 7 milions d'annadas. Donc, òc, lo brèç de l'umanitat qu'ei plan en Africa. Los fossils trobats en Euròpa e en Asia que son lo resultat d'ua expansion de la nosta espècia. En Euròpa, qu'an evoluat en Homo antecessor e en Asia en Homo erectus. Mès si i a ominidés sus los tres continents, d'on vien los Homo sapiens, qui ei la lor evolucion? Per'mor òc que i a avut mei d'ua espècia e quan l'Homo sapiens qu'ei aparegut, qu'a absorbit petit a petit las autras espècias. Las extrababas per l'anciantat que demòstran que los Homo sapiens que vienen sia d'Africa, sia d'Asia. Perqué pas d'Euròpa? Per'mor los Homo antecessors qu'an evoluit en Homo ebersbein, puish en Neandertal. Puish los Homo sapiens que son vienguts e qu'an absorbit los Neandertal. Atau que demora sonque l'Asia e l'Africa. E atau que i a dus problèmas. Lo purmèr qu'ei que, d'acostuma, los fossils asiatics que son hincats en Homo erectus, mei qu'ei segurament mei complicat qu'aquò. D'autes pensan que son Homo sapiens arcaïc. Lo dusau problèma qu'ei que l'Africa que i a un gran mancament de fossils. Que i a los Australopitècs, seguit deu Homo habilis e per acabar los Homo ergaster, a proximitat de 1 milion d'annadas, puish arren. E lo fossil lo mei ancian d'Homo sapiens qu'ei datat de 200 000 ans en Etiopia. Donc i a un mancament de 800 000 ans. E qu'ei hèra, qu'ei tròp. Atau que i a tres teorias. La purmèra qu'ei que l'espècia sapiens qu'a evoluit en Africa en passant devath los radars. La dusau qu'ei que vienen d'Asia, on arretrobam los fossils los mei vielhs. Lo tresau qu'ei que los sapiens qu'an evoluit en parallèl en Africa e en Asia, en guardant contacte entre los dus continents. Mès dab las duas navèras descobèrtas que sabem adara d'on vienem. La purmèra descobèrta major qu'a estat hèita en 2027. Au Marròc, un fossil Homo sapiens qu'a estat descobèrt datant de 315 milions d'annadas per termoluminescéncia. Aquera tecnica qu'ei fondada sus la mesura de la lutz d'un minerau. L'estudi d'aquesta emission luminosa que permet d'estimar ua data. Qu'ei 100 000 ans mei vielh que lo vestigi d'Etiopia. E au vist de la soa mandibula que i a ua diferéncia entre los sapiens mei recents. En mei d'aquò, que mòstra que la nòsta espècia qu'a evoluït sus tot lo continent african. Que pensam notament que se son desplaçats en foncion deu temps, e notament deu Sahara, qui varia entre desèrt e lac. Mès n'ei pas acabat. La dusau descobèrta qu'a estat hèita en 2026, donc recentament, au Marròc. Qu'avem descobèrt ua mandibula e ua vertèbra d'un adulte, dab ua mandibula d'un joen mainat. E gràcia a la periòda, aquestes ossaments qu'an podut estar estimats dab precision, dab la tecnica deu paleomagnetisme. Los sediments entorn deu fossil qu'an enregistrat dab precision l'inversion deu pòl magnetic terrèstre. Qu'ei vertadièrament un còp d'escadença entà la paleontologia. Jamei ua data n'a estat autant precisa. La datacion d'aqueste fossil qu'ei de 773 milions d'annadas. En mei d'aquò, aquestes ossaments que son los intermediaris entre los tipes arcaïcs e modèrns deus òmis. E qu'ei pila dens la periòda que nos mancava en Africa. Gràcia ad aquesta descobèrta, que's pòt simplificar lo tablèu de las nòstras originas. Meilèu que de divisar lo nòstre ancèstre en espècia e sosespècia, d'alguns scientifics que prepausan d'amassar mantuas espècias sus ua medisha apellacion, Erectus sensu lato. Aquò qu'arregropa los ergaster, georgiculus e erectus. Vaquí la nòsta istòria. Los erectus qu'apareishen en Africa, que s'espandeishen en Euròpa e en Asia. En Africa que se transforman en sapiens. En Euròpa que se transforman en antecessor, puish en Ebersbein, puish en Neandertal. E en Asia que se transforman en Denisova. Per'mor en Asia que se rendem compte que los ossaments qu'avem trobats ne son pas Homo sapiens, mès plan ua navèra espècia, lo Denisova. E dab lo prelèvament ADN que se rendem compte que las espècias d'Euròpa e d'Asia que se mesclan entre eras. En Africa, eths que se mesclan entre eths. E notament en Africa, l'ADN qu'a mei de variacion que en Euròpa e en Asia. Que podem donc en deduire que i avèva mei d'individús en Africa que pertot alhors. E tà acabar, los sapiens qu'an absorbit totas las autas espècias.